Цӕгат Ирыстоны низы тых чысыл фӕсаст, фӕлӕ эпидемиологон уавӕр уӕддӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Специалистты сӕйраг амынддзинад вакцинаци ацӕуын, цӕмӕй цӕрджытӕм сӕвзӕра коллективон иммунитет. Иутӕ ацы хъуыдыимӕ разы сты ӕмӕ прививкӕтӕ дӕр скодтой, фӕлӕ се ппӕт афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бацархайдта фарста раиртасыныл, аныхас кодта республикӕйы цӕрджытимӕ, стӕй дохтыртӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон специалисттимӕ дӕр. Дзерассӕ, табуафси, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг дын, Ирина. Прививкӕ, QR-кодтӕ ӕмӕ вакцинаци. Не ппӕт дӕр бафиппайдтам ацы дзырдтӕ. Фӕстаг рӕстӕг нӕ ӕрвылбоны ныхасы арӕхӕй-арӕхдӕр кӕй абухынц. Фыццаджыдӕр уал не ргом аздӕхдзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй вакцинаци ацыдысты 166 мин ӕмӕ фараст адӕймаджы. Уыдонӕй 171 мин ӕмӕ 337-ӕй вакцинацийӕн скодтой йӕ дыууӕ компоненты дӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй вакцинаци ацыдысты 35 мин ӕмӕ 844 адӕймаджы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй коллективон иммунитет сӕххӕст кӕнынӕн вакцинаци хъуамӕ ацӕуой цӕрджыты 80%. Уырдӕм хауынц, низ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыцы цӕрджытӕ дӕр. Чысыл бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм QR-кодты тыххӕй дӕр. QR-код райсын йӕ бон у, вакцинацийы цикл ӕххӕстӕй чи ацыд, уымӕн. Фӕстаг афӕдз ӕрдӕг коронавирусы низӕй рынчын чи уыд ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты йӕхи чи срегистраци кодта, уыдон. Ахсджиаг у, цӕмӕй низӕй рынчын кӕй уыди адӕймаг, уый нысангонд уа федералон регистры дӕр. Ацы адӕм QR-код ӕнцонӕй райсдзысты. Ныр та иннӕ къорд адӕм. QR-код райсын йӕ бон нӕу, низӕй рог хуызы рынчын чи уыд, уыимӕ ма дохтыры ӕххуысмӕ чи нӕ бацыд, уыдонӕн. Вакцинацийы цикл ӕххӕстӕй чи нӕ ацыд, ома дыууӕ компонентӕй ӕрмӕст фыццаг чи скодта, уыдон райсдзысты ӕрмӕст сертификат. QR-код фӕзындзӕн ӕрмӕст дыккаг прививкӕйы фӕстӕ. Вакцинаци чи ацыд, уыдонӕн QR-кодӕй пайда кӕнын сӕ бон у афӕдз. Коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонӕн та афӕдзы рдӕг. Афтӕмӕй, нӕ бон ахӕм хатдзӕгтӕ у скӕнын, ӕмӕ специалисттӕ коллективон иммунитет кӕй хонынц, уымӕн сӕвзӕрын нырма йӕ бон нӕу. Ууыл абон дзурынц нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕр. Последние недели мы отмечаем. Фӕстаг цалдӕр къуыри нӕ республикӕйы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци чи скодта, уыдоны нымӕц у 13 минӕй фылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн нӕма ис, ӕмӕ ӕмбӕлгӕ бӕрӕггӕнӕнмӕ хӕстӕг кӕнӕм. Цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнг кӕй у прививкӕ скӕнын. Прививкӕ чи скодта, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы чысыл фӕфылдӕр. Цӕрджыты хъуыдытӕ алыхуызон сты. Уӕхӕдӕг сӕм байхъусут. Вакцинӕйы цалдӕр хуызы нӕм ис ӕмӕ цавӕр цӕстӕнгас дын ис? Нормайыл не ууӕндын, нырма дӕр гыццыл рӕстӕг рацыдис. Аз дыууӕ куы рацӕуа, уӕд уже бӕрӕг уыдзӕнис. Уӕд бацӕудзӕн ӕмӕ скӕндзӕн ацы прививкӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уӕд уый тыххӕй ма тынг зынтӕй фервӕзтӕн. Ну, ерын дохтыртӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы, уый ӕвзӕр нӕу. Куыд ӕмбарын, афтӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ цӕуы, нӕ хъуамӕ цӕмӕй вакцинаци скӕна, уый тыххӕй хъуамӕ дохтыртӕ басгарой. Нӕ сыл уӕдӕн кӕронмӕ. Не скодтон лӕууӕндын мӕхӕ. Ницы мбарын ацы низӕн ӕппындӕр. Ӕз вакцинӕ нӕ кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ уже сдзӕбӕх дӕн ӕмӕ нӕ дзы уынын пайда. Ӕз не скодтон прививкӕ, вакцинаци, уымӕн ӕмӕ йыл кӕронмӕ не ууӕндын. Чызджытӕ сымах та? Мах дӕр афтӕ. Иутӕ дзурынц хъӕуы, иннӕтӕ зӕгъынц нӕ хъӕуы, нӕ рацумӕ. Низы ныхмӕ тох кӕнынц дунейы медицинон ӕхсӕнад. Ирыстоны дохтыртӕ дӕр уыцы куысты сӕхи не вгъау кӕнынц. Республикон клиникон рынчындоны дохтыр-травматолог Къалаты Ацӕмӕз дӕр ныр ис сырх зонӕйы. Ӕрыгон специалист адӕмӕн ӕххуыс кӕны ныр фыццаг хатт куы апарахат низ, уӕдӕй нырмӕ. Уӕ хорзӕхӕй. Ӕрыгон адӕм дӕр нӕм и, ацӕргӕ адӕм дӕр нӕм и. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕзтӕ уым ницы бар дарынц, бар дарынц. Мӕ фылдӕр зындӕр ахӕссынц низ уыцы рынчынтӕ, кӕд уымӕ ма ис сӕ сопутствующий низтӕ. Кӕмӕдӕр сӕкӕры низ, кӕмӕдӕр. Инфаркт, инсульт ӕмӕ уыцы сопутствующий низтӕ иу дӕр иумӕ адӕймагӕн йӕ низ, ныры низ зындӕр ахӕссын кӕнынц. Тынг зын у уыцы дзаумайы кусын уӕлӕндарӕсы. Йӕ уыцы рӕстӕгмӕ цас вӕййӕм ам, йӕ уыцы уӕлӕндарӕс махыл вӕййы, ласгӕ нӕ ракӕндзынӕ, гомӕй нӕ бакӕндзынӕ ӕмӕ дзы адӕймаг нӕуи дӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ адӕймаг бафӕллайы рынчынтимӕ архайын. Мӕ уый уӕлей дӕр ма уыцы уӕлӕндарӕс дӕр адӕймаджы уӕзмӕ ӕфтауы раст зӕгъыс. Цӕрджытӕн зӕгъин еуимӕ сӕхи хъахъхъӕнӕт фыццаджыдӕр. Стод къаддӕр бирӕ адӕм кӕм и, уырдӕм ма цӕуӕд. Ӕхсӕнадон бынӕттӕм, нӕ? Ӕхсӕнадон, о. Мӕ кӕд и гӕнӕн, уӕд гыццыл бабыхсын хъӕуы, мӕ фылдӕр рӕстӕг сӕ хӕдзары куыд уой, мӕ адӕмимӕ къаддӕр куыд ӕмбӕлой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд ацы низ дӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕн, мӕ адӕм дӕр афтӕ бирӕ рынчындонмӕ нал хаудзысты. Уавӕрӕн хатдзӕгтӕ скӕнын ӕнцон нӕу. Мах бацархайдтам алывӕрсыг информаци ссарыныл ӕмӕ йӕ адӕмы размӕ рахӕссыныл.